ya se redujo bastante porque igual nosotros tenemos que esperar a que o bien se lavan primero los inyectores antes de cambiar todo lo que es el sistema de aceite, filtros, o bien cambiarlo primero y después lavarlo. Depende ahora sí, ahí la costumbre de lo que tenga el mecánico, pero sí, acá lo que estamos haciendo es que me lo da ese tiempo de servicio. Y ese sería todo el funcionamiento de nuestra máquina, ingeniero. Solo un comentario, ¿no? Yo para terminar, su manualito aquí, siento yo que está muy pobre, ¿no? No tiene ni dibujos, nada. O sea, cuando yo compro un manual, un equipo electrónico, qué sé yo, realmente me ponen un manualito, ¿no? Con los dibujos de dónde está, tal lugar, tal botón. Y aquí está el botón de encendido, todavía me lo ponen con una flechita, ¿no? El botón de encendido, el botón de apagado me lo ponen con uno. Eso quizá le faltó su manualito, ¿no? O sea, sí dicen los botones, pero no te indica dónde están. O sea, presionar el botón de encendido. Si no sé inglés, si no sé qué significa, ¿no? Una foto ahí, ¿no? Que sé. Un poquito de que decía que activó ese, porque si se equivocó, si después ya no se da cuenta, ya no vas a ver cuál presionó. O sea, si después llega a decir, pone lo así el chalán, y luego llega el maestro, por decirlo así, ¿no? Y le dice, ¿cuál le pusiste? Sí. Y ya no me acuerdo cuál le pusiste. No ha estado. Y a lo mejor se equivocó en lo que no era, porque no supo, se confundió, qué sé yo, y no sabe en cuál de los cuatro está trabajando. Es un botoncito aquí arriba que indique si aplastó que se quede encendido durante todo el tiempo que esté trabajando, para que si llega alguien a verificar, pues bueno, sí coincide el que había aplastado. Si no, pues ya.